Wari safugi maikaidagi akong sanba thoksomna pomnamakpu taramna uksari. Ngasi amuk tabiribasinggidamakta yamna nungairagadaba anauba wari ama amuk puduna lakchari. Wari asigi maming Karubi haina mingtholi. Wari asibu ibiraklibana hana mamangda channel asida thagatchakiba mayamna yamna pamna tana vikiba wari kayada khut thakraba aibi Basanti Kangjamna ibirakpa warini. Lobirasi aibi Basanti Kangjamgi Karubi hairiba wari asigi ahanba tangka. Thenglaba ahingki matamni. Nongsu thili tari. Aduga atiya adusu amang banonggi mapayna loina khumjin khiduna pomam mamkri. Taibang kanagi michik miraw khol takidre. Adubu mamlaba athengba ahingni haibagi masada aki tujung leitana thoraba magi mamang thangba khonggi khongsa sing aduda paliba khujil sing aduna khoro khotuna asiba hakchang phumliba leimai adu phanayam di khotokle. Aduga ngasaidagi thili churiba nong adusu khanghoudana akhak arauga loinana malem leimai asi ichau thogalage matagum joro hekta haitharakle. Tanja adu yoraklabadi Karubi adu upai leitra male. Hotok bahoram lablaibak sing adu thamlamlaga mayum lomda amuk chelakle. Asumna mikuk khara hokraba matung Karubi su mayum yorakle. Mahakna mayum hek yorakpaga nongna chotlaba magi matu singadu mangaktu nakyeta fat hairaga masadu prang kantoklami. Aduga thong chet na lonsin kraba chawrba yumgi thong aduda amuk yenglai. Adubo mahaki miteng adu icham chamba miteng amadi nate maru yamna leiba miteng ni. Sauningi haiduna karidi tauruni supna tangi thamoiduna warau jaba khaktani. Jinbal thokna wahi amata haibadi ngamjada tuminna luktharaga tapna changsinduna magi kunfam aduda kunduna nonganba ngaiduna leikre Karubi. Asumna loikre ahing matamsu nong ngalakpadadi Karubi adu ngarang ahing tumdaboy tawrabanina nong ngale haibaga khangdaba makai hausik phawa mikap thoktri. Asumna mana nungaina tumlingaiduda ayakba khonjal amaga loinana Karubi bu kauri. Karubi khonjal adu tabada Karubi adu mamit khangsing singladuna sat panglai. Aduga mamaidu sat non khalaga yenglakpa matamda uri. Sakhen bina makhwang metlaga sauna leptuna leirambado. Madu ubada Karubi du sakhen bida haifet yenglaga magi kunfam adudagi amuk haugatuna thoglai. Sakhen bisu Karubi na chatkiba maikay adomda mamitu pairap yenglaga asumna hari. Karu nang di ngarang karay siloy. Chatkane na chatkradi kaidobugi mo halay no. Nathibong sagane haiba pau khangda kay halatrido. Nang bu senabi na ba yumsida minay thambro. Minay nang na mapu saduna koy sa chalaga yumsigi mapu ina nang bu senaduna nangi minay oiduna lere. Adum na haina tanaba yaro dabu oiragadi nang bu ini yumsida thambagi kari kanarige. Nang su chakro. Nogi lamja sarama sadugo punna lero. Masi hairam naka sakhen bi adu sauna imung damuk changkre. Aduga Karubi di sakhen bi na chayirba mayam du tadaba makai somda amuk laktuna ngarang hotok bahuram laba asibak chang phumliba leimai adu di yenglaga mapi tap taduna leiri. Numit nini surakle. Mana achan bagi satam uraktaba aduna mahak leifam khangdre. Jagani thakani haiba fau kaure. Jadabana sontharaba magi masadu hausik fauba waba khangdabagum tauri. Aduna leibak sing adu makhatana amuk khotpa horakle. Adubo mi ama phumnanaba tauriba komnina leibak sing adu su khotok pagi loibadi naidi.
asumna matam madi sum haujin khiduna phanayamna thengchilakle aduga somdana sakhen bi adu karubina ngasai chatkibadagi haujik phawa amu hanjilaktabasida ayakba khonphamda athiba wahina chairi toina asomda sakhen bina mabu chainumgani haibadi karubisu khanglibani adubo mana tawriba thabak aduna hena luna lawkhiduna sakhen bina chairumgani nganglumgani khanglabasu kari suna chungdana mana khotokliba leipak singadu amuk potha amuk khotok tawduna leiri asumna achanbagi asibak chang phumliba adugi manakta horiba achobu u pambi adugi makhada phamlaga mapang kainaraba cheklagom ungduna phamlaga mitludagi pirang sutarkli aduga haukraba wari kaya sumagi mitmangda urakpugum tawri matamdu achanbana angang oiringai chahi 10 muk hairakpa matamni aduga karubisu matam aduda tha 8 mukta ngariba matamni animak loina angang oiri adubo haujiki oinadi karubisu chahi 8 nipan hairakle aduga achanbasu chahi 18 nipan hairakpagi inkhalakpa matamdani mahakpu hatkibasisu nongma karubiga achanbaga makhoigi chawkhraba sumang aduda bol ama pairaga question chenduna sanari achanbana makhutta pairiba bol adu sat langthoki aduga nokphet tawraga karubida asum hari chalo karubi bol se khuluro karubisu bol aduna takiba mafam aduda sensinduna bol adu mayan haifet chiklaga khunduna puraklaga achanbada amuk pi achanbasu karubigi makokta nungsina nanthabiraga bol adu laurami aduga amuksu karubibu laknaboy kariboy tawraga bol adu sat langkre handakti amuk hainaruba tawdana karubidu bol duki tafamduda chensinduna bol adu amuk hanagomna mayana chiktuna purakle aduga amuksu pire achanbasu bol adu lauraga hari karu ware tokse hayeng muk sanarasiko matam aduda karubi adu talling hak sanakhisi haibagi maongda mangak thangatlaga mamittuna achanbada yenglaga mangaktu sat hai karubi ki matawdu obada achanbadu amuk sunoklaga karubi bu konsilaga karu sanakhisi hairo karubi su haraun amuk mamai ga tu sat hairaga mangaktu nomlai achanbadu karubi bu tapna thadoklaga farese dudi raun ani sanarsi adugu toklasiko karubi tu hoi haiduna mangaktu amuk sunomlai asumna makhoi anina sanabadu makha tana amuk hauduna bol adu achanbana amukasu makhutu haigatlaga laktana langkrai adubu handakti bol adu soibadagi makhoigi yunggi thongnau adudu oina pankrai bol aduna thombada thongnau aduda hapliba mingsel adu kairaga leimaida oina machet tarklei madu ubada makhoi anidu pakhatna amana amada sat yengnei mingsel adu kai kibagi makhol tabada sakhen bidu imungdagi prap chenthori makhoi anisu akaiba mingsel adugi manakta sangsinduna leplaga lukthaduna leiringaigi mikup aduda sakhen bidu sat sangsillaktuna yenglare aduga thongnau aduda amuk yengkati madudagi sakhen bidu achanbagi manadu kanna leithalaga saungna sikanana thugai hoi achanbadu khumte tuminna leptuna leiri karubisu achanba naramgani khaduna sakhen bigi phiji tu haiphet chiktuna chingthoklure achanbabu phuganu haibagi matagum adubu sakhen bidu karubibu makhongduna haiphet kauthorei karubisu mayan chiktuna thamluba sakhen bagi phiji tu sat thatui sakhen bidi asawbagi pankhai loi khiduna achanbagi manadu sat thatoklaga imungda amuk changkre
Matam aduda karubidu achanbagi manakta sangsinduna nabra haina hangbagum bau bau khongli. Achanbadu nabadi naribani adubu tapna khumli. Karu aina diye. Asumna mapu manai anina wari sanaringai tanja aduda sakhen bidu makutta chai ama paiduna amuk thoglai. Madu ubada achanbadu kibasu phawi aduga karubisu ithak thakna chaiduda yengi. Sakhen bi mamit managa du langkhatuna chaidu pairaga amuk sanglai. Sanba sigana thwai hwai. Matam aduda achanbadu yamna kina khumlai. Mamacha aina thugai ga haiduna thugai banati soibadagi pan kibani. Madu tabada sakhen bidu mana pairiba chai aduna achanbada set kanduna hari. Karigi soiba minai ne khoi myam honaringaida isagi thabuk phawa kaure nangda sikhro. Asumna chai aduna masing khangdana kansili. Achanbasu na aduna kaplaga. Mamacha ai matung tawjararoi. Asumna haituna chaina pankiba mafamsing aduda makhut yet oi changduna nanjari. Achanbagi matau yengba ngamdraduna karubidu amukasu sakhenbigi phijidu mayana chiglaga kanna chingthoi. Maduda sakhenbigi yaliba phi adu segai khre. Madudagidi sakhenbidu khanghoudana magi makhongduna pikhraba karubida sapu kanna kauthokpiraki. Handakti karubidu sakhenbina kaurakpa aduda magi pukcheptu oina pankhiduna sor adu khangthing thingatkhiduna laimaiduda taduna laikhre. Madu ubada achanbadu karubigi manakta sinsinduna sat konkhalaga yamna pakhana karubibu kawi. Karubi se mitpango. Sakhenbidi maduda karisu nachungdana machindu porok soli. Khangbra minai macha nangumnasu nathibong thagiba ingonda mi usitabusu sarine. Achanbasu karubibu masa nomlaga kauri toina. Karu mitpango asumna minat animuk lairurba matung uchinna karubidu sor amuk thabet honba hore. Karubina sor holakba aduda achanbadu karubibu mathada chejet konsinduna kaptuna laikhre. Karubisu adu mangai. Achanbagi matha nungduda ngatharaga angang macha amagum nahi dunu khongli. Madugi tanja aduda sakhenbidu magi phi segai kibaduda amuk yengduna asawbadu sum hengalakpugum handakti makhoi ani tamna chaiduna amukasu mathong maram khangdana kanthaba hori. Matam aduda achanbadu sakhenbina kantharakliba chaiduna karubida pankiba tare khanduna karubigi masadu magi mathada sukon konsilaga sakhenbina kantharakliba chaidu mangonda oina luina palhankre. Madu pumnamak karubisu khanglibani. Aduna ngaihaktang China khangba ngamda leirurabasu haujikti China pumba kokhibagum achanba siba tare khanduna handakti karubidu magi masadu achanbana supchilaga konsinduna thamlaga China khanglingai tanja aduda achanbagi mathanungdagi sat lithoraktuna karubina sakhenbibu chiklake matagum mayadu higatlaga mamitu ngangsang ngangkhalga ngangduna hekta chongsinkre. Matam maduda sakhenbisu pakhatuna kanna laurki. Kadomdagino khanghoudana karubina sungsilakpa aduda sakhenbina laubagi khonjal tabada achanbasu mamaidu sat nonkhatuna yenglakpani. Adubu matau iman mandana karubina sakhenbibu namsilaga chiktawgi tawrambadu ubada achanbasu sakhenbibu soidana karubina chikkibana halani matagum khanghaude. Khonjal hauna kauri. Karubisu achanbada sat yenglai. Achanbasu sat hari. Karu nang adumna tawguno. Achanbagi yathang phangdrabada karubidu sakhenbida mamitu khana yenglaga mana namsinduna thamliba sakhenbigi masadu
ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥꯟꯕꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯁꯨ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯊꯧꯁꯥꯔꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯃꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯆꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯆꯥꯟꯕꯗ ꯐꯂꯞ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯆꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯀꯥꯔꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯆꯥꯟꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯥꯔꯨ, ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ? ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯨꯕꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯃ ꯁꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯥꯟꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯥꯔꯨ, ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯀꯣ?" ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯁꯠ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯃꯔꯩꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯛꯄꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯆꯥꯟꯕꯁꯨ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯇꯨꯝꯂꯁꯤꯀꯣ ꯀꯥꯔꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯅ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯔꯨ ꯍꯥꯏꯅ?" ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯨꯠꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ
mangdun leiramliba nong adusu marik marik amuk taba haurakli. Matam aduda Karubi tu nong churakba aduda hanadag hena amuk khara khulai thuna leibak sing tu khotokli. Aduga khotokliba leibak sing adu ma masa thoglakba yabagi mongda maning thangba makhong ani duna semlaga yamna su ngamdabigi mongda semkre. Asumna ngayaki matung uchil na chena ikhang khangudana kum adugi manungda migi khutsa ama hana uraki. Matam aduda Karubi du man uriba khutsa aduda manam sut namlaga mapi du oro tarakle. Madudagidi handakti Karubi adu achan balaire khangladuna mathong maram khangdaba makai leibak sing adu pangkhota khotorakle. Aduga magi khongsa sing aduda paleba khujal sing adusu I loina thoklabani. Aduk yam leibak sing adu khotok baduda adubu mahak China phawkidre. Achan bagi maithong adu tabu uning bani henmin khiduna. Madugi matung ngayhak leibak sing adu khotba matung mikuk khara haukhra batungda amuksu uri migi sam khara. Madudagidi Karubi tu leibak adu tapna amuk khotoi. Mahakna hatu leibak sing adu khotok ruba taragadi soibadagi achan bagi masaduda sokiba tare khanduna. Mana leibak sing adu anirak ahumlak khotokpa amuk horakpaga ikan kanadana hausikti ure. Achan bagi maithong ado leibak na kubli tauraga leibado. Madu ubada Karubi tu khonjel hauna khonglaga achan babu kauri. Adubu khumlak khidre. Madugi tancha aduda ngasaidagi marik churamba nong adu akhak arauga loinana joro haitharakle. Churakliba nonggi marik sing aduna achan bagi maithongda parapna kuptuna leiramba leibak sing adu loina chamthokre. Aduna hausikti mayek sengna uba phangle. Karubina achan bagi saktam. Adudagidi Karubi nong na cholaba achan bagi haksang adu thangduna pubadi ngamjada achan bagi manaktuda kunduna magi mamang thangba makhong ani dudagi nama ama tapna thangal aga achan bagi maithong aduda tapna nantharaga miludagi pirangsu taba leplamte. Asomdana sagenbi adu Karubi hek lakpaga phuna nabagidamag chai ama paiduna mangonduda phamlaga leiri. Masindasu porok sole. Magi Karubi haidu hausik phaw lakte ni tawrise. Nong marak asida kadai da leikibano ba. Magi lamja sarama sadusu kadai da bu leikibano khangde. Ngasi ni humni sure hanjilaktaba khangnidana. Makhui lakta lakisanu ngasidi. Masi haiduna sauna leiri. Aduga somdana Karubi tu nong marak aduda mateng pangbinaba kanasu leita kaplaga kom adudagi amuk kakhalatuna mafam aduda ningba kaina maigay onduna khongli. Adudagidi amuk achan bagi manakta sangsinduna yumda chatsi ay achan ba mapu haugatlo haiduna nong na cholaba achan bagi asibak chang aduda makhong anina nomla duna khongli toina. Adumna Karubi na ningba kaina tawriba matawdo kanagumba amana loina yengbagum tawri. Aduga nason pikna tapna kauri. Karubi warisigi mathangi part amuk ngaibinasi.